Yeah, phunziro lathu mtsiku la lero lili pamutu onena kuti kudziwa kapena kuti kudziwa chabwino ndi choyipa ndi ufumu wa Mulungu. Phunziro hili ndilipatsa chonchifuna kuti makumba nditakamba za mitengo iwiri komano apapa ndichita kaifokasi pa mtengo umodzi zimene zimachitika mu Edeni. Nkhani imeneyi ndi nkhani imene yandipatsa chidwi kwambiri makapoona mmene ikukambidwira ndi atumiki ochuluka osiyanasiyana maka nkhani ya mitengo iwiri, nkhani ya mu Edeni. So ndinangochitenga chinthu chosangalatsa kuna kuti nditayionanso bwinobwino nkhani imeneyi kuti kwenikweni mu Edeni chimachitika ndi chani, nanga zifanizo ndi ziti, zenizeni ndi ziti, nanga malingana ndi Baibulo chenicheni ndi chiticho. So pa nkhani ya kudziwa chabwino ndi choyipa, mbali imodzi takhala tikuikhudza ndithu maphunziro athu ochuluka imene timaona kuna kuti ndicho chikhazikitso cha ufumu wa Lucifer amene adampanga challenge Mulungu kuna kuti pakhoza kudzuka ufumu wa iyeyo, ufumu umene ndi wabwino kuposa ufumu umene ndi wa Mulungu umene umatumikiridwa ndi mzimu kapena kuti umayenda ndi mzimu wa Mulunguyo. So chifukwa cha chimenechi tipeza kuna kuti pa nkhani ya kudziwa kapena chidziwitso kapena nzeru tiona kuna kuti nzeru ndi yabwino kwambiri chifukwa timapezamo kuna kuti munthu kukhala munthu ozindikira otha kumvetsetsa zinthu zimakhoza kunchitira bwino pa kumvetsetsa zinthu zosiyanasiyana, ngakhale pa kuyankhula na wina ndi nzake. Zimatengera kuganiza mwachangu kuti ubongo ukamakhala kuti ukuganiza kapena kuti ukuyankha zinthu mwachangu zimakhoza kuthandiza munthu amene ukuyankhula naye ukucheza naye kuna kuti mudzimvana bwinobwino. Komanso pa zinthu zina zimene timachita tsiku ndi tsiku timavomereza kuti zimafunikiranso nzeru zathu kwaposera chizolowezi chathu. So tiona kuna kuti pa nkhani ya nzeru kapena chidziwitso chili mitundu ambirimbiri imene tikhoza kuchifotokoza, komano chinthu chofunikira kwambiri ndichoonera kuti ifeyo monga akhristu tizikhalako ndi kuzindikirano kwambiri nzeru imene ndi ya ndani, kuyizindikira nzeru ya ndani amene ndi Satana njerekezi, chifukwa zimakhoza kutithandizira kumadziwano kuti amene tikumenya naye nkhondo ndi ndani, nanga nkhondo yenyeyo akumenya nafe bwanji, nanga ifeyo tikhoza kulimbana naye motani. Of course pamene tikamba kuti kulimbana naye sikutanthauza kuna kuti ifeyo monga patokha kuti tikhoza kuimenya nkhondoyi, koma at least tikazindikira chifukwa nkhondoyi si nkhondo yomenya ndi siya physical siya kuthupi, komanso ikapita kuzimu sikuti ifeyo kwa ifeyo kumangokhala kukhulupirira, kupemphera, kuzikhuthula kwa Mulungu komanso chikhulupiriro pa amene akutimenyera nkhondo. So chomwechonso timenera tizizindikira chifukwa nkhondo imene imatha kubwera kuti ikanchotse ngakhale kukhulupirira kuna kuti pa chimene amakhulupiriracho ikanchotse pa manja mwa Khristu Yesu chifukwa cha mawu ena ake, kenako akafikirane ku chinyengo chikazoloweleka kenako basi munthu atayika. So zonsezi zimachitika chifukwa cha nzeru tikukambidwa. So chifukwa tikuna kuti ndi wabwino nthawi zina kuyang'anako mbali imene ndi ya mdani wathu kuti nzeru yake imagwira ntchito motani. Ndiye tipeza kuna kuti kumbali ya ndani timatha kuzindikiranso kuna kuti kumakhala gulu lina kapena kuti wina oyikidwa ngati spy kapena kazitape
amene amakhoza kufika mchigawo cha gulu lina la nkhondo, pamene amakakhoza kumakhala ngati ali gulu limodzi ndi gulu lijalo adani akewo, chifukwa chonena kuti azitengako zisisi ndi ma strategy a nkhondo yawo mmene nkhondo yoita amenyedwere, kenako azikazulula and pamapeto pake zikapeza kuna kuti aja pobwera kuti akachite nkhondo ndi gulu lina likapeza kuti maplani awo onse aululika, pamapeto pake nkhondo yalephereka. So ndikamba za gulu limene lifoti ingakhale mu Chikhristu mu Chikhristu gulu limene lilipo lochokera kwa ndani, ilolo linangobwera kuna kuti lilowe mu Chikhristu azitha kuzindikira kuna kuti kodi amakambirana chani, amakhulupirira chani, kenako pano pake akhoza kupanga bwanji kuna kuti akokeremo ena kuchita iko. So iyi ndi nzeru yokhayokha imene mdierekezi amayigwiritsa ntchito, amachita, komanso idayambika kuchiyambi, sikuti wangoyamba kumene adayamba pakanthawi. So posakamba zinthu zambiri, vesi yathu yoyambirira ikhale Genesis 3:5. Genesis 3:5 pamene tikupeza kuna kuti Mulungu atatha kuyika mtengo wakudziwitsa chabwino ndi choyipa munda uja wa Edeni, tiwerenge koma chifukwa zitichitira bwino kumvetsetsa chilichonse chimene chimachitika mu Edeni, chifukwa apapa mungani manena kuti pakukhala ndithu matambasulidwe osiyanasiyana amene anthu akukhala nawo, amene ife akhristu nthawi zina mafuna makaonanso malemba kuti kodi adalemba motani. Ndiye kuti tiyambire verse 1 ndiwerenga pena kuti ndipo njoka, chapter 3, ndipo njoka inali yakuchenjera yoposa zamoyo zonse zamtengo zimene anazipanga Yehova Mulungu, ndipo inati kwa mkaziyo, kodi anatitu Mulungu usadye mitengo yonse ya mundamu? Mkaziyo ndipo anati kwa njoka, zipatso za mitengo ya mundamu tidye, koma zipatso za mtengo umene uli mkati mwa munda Mulungu anati musadye umenewo, musakhudze umenewo mungadzafe. So ndisanapitilize, ndikhulupirira pamene tikumva nkhani imene kuchitikamu, 1 mlengero wathu atitengere kuna kuti akuti ndi munda umene adamuyika Adamu ndi Hava. Ndiye kuti tikumvetsetsanso malingana ndi Baibulo kuna kuti munali mtengo mkati mwa mitengo imene imapezeka munda umene uwu, munali mtengo. So mtengo umenewo Mulungu adayika kuna kuti ndi wakudziwitsa chabwino ndi choyipa, musaukhudze, musadye umene uwu. So apa Satana akubwera akufunsa za mtengo wamkatimu. So ndikuyankhula kuti ifuna kuti pali malingano nakuti akuti mtengo sunali mu Edeni. Sindikudziwa kuti anthu popereka uthenga umenewo anawerenga patipo, koma nachita chidwi kupeza kuna kuti akuti unali kunja kwa mundawo. So apa Bible ikuna kuti unali mkati choyambirira. Chinthu chachiwiri nchona kuti njoka ikupita kuka yankhula ndi mkazi uja. So ife malingaliro athu kwa kukulu kuna kuti tikhale tikulingalira kuna kuti njokayi akuti inali yakuchenjera
pa kuposa zinyama zonse, so pa chilengo cha Mulungu pa zinyama. So nkhani imakhala kuti mu chilengedwe cha Mulungu chenicheni njoka ingayankhule, yapeza kuti njoka singayankhule pa chilengedwe chake, fwa palibe amene adaonako chinyama chikuyankhula. So chifukwa china kuti chafundo imeneyi pali maganizo kwa anthu ena ona kuti nde kuti ndizabodza kuti njoka idayankhula ndi mkazi imene muchama. Of course pa makaitenga vesi ina kukaphatika pa nkhani imeneyi, koma no Bible li very clear kuna kuti nkhani kukambidwa apapa panali mkazi ndi panali njoka. Koma no chimene tidenera kuona bwinobwino nchiona kuti malingaliro athu tisangoganizira za njoka, koma tilingalire kuna kuti uyuyu ndi Satana njerekezi. Izo zo ndizodziwikiratu. Ndi adakadzikhazika yekha mu chinyama. Tikumbukire kuna kuti Satana ndi ngeronso naye ali ndi thupi la uzimu, akhoza kulowa mwa munthu kaya mu chinyama. Chifukwa chani ndikutero? Chifukwa kuti ngakhale zinyama zimakhala kuthupi, sikuti zinyama ndi za uzimu, ndi thupiso nalo. Ifenso anthu ndi thupiso. So ndizotheka kupangidwa kulowedwa ndi tikhoza chani ma spirits awa, mizimu imene angelo makamaka imbali yakugwako. Chifukwa china kuti I think adapa success imeneyi, I don't know kuti tikhoza kunena kuti chifukwa chani, koma no ali nayo access imeneyo. Tikamaona malemba munso tikhoza kupeza kuti pali mambo ambirimbiri amene anthu amapangidwa amalowedwa ndi ziwanda. So tiona kuti ziwandazo si chinthu china chake chodabwitsa, ndi ngelo chabe, alibe makamaka mzimu wa Mulungu. Then chifukwa chake akalowa mwa munthu amonetsa makhalidwe achilendo, machitachita achilendo. Chifukwa chani? Chifukwa chona kuti mzimu umene uli mkati mwa iyeyo mulibemo umulungu wina uliwonse. Nde tipeza kuna kuti Satana adakadzikhazika yekha mu nyama imene ndi njoka. Chinthu china chachikulu nchiona kuti so chofunikira nchiona kuti tipeza kuna kuti chimene adasankhira njokayo akuti adasankha chifukwa idali yakuchenjera kuposa zinyama zinzake. So titha kuona kuti sinjoka idakakhala njoka mkazi adakadziwiratu kuna kuti chifuna uchitika papa ndi chinyengo. Kuti adakakhala ku Africa ndeyi adakathawa, sadakayerekeza kuyandikira njoka. Koma malingaliro athu akhale otsimikizika kuna kuti muchilengedwe pasadachitike tchimo panalibe nyama yoopsa munthu. Ingakhale njokayo tikamava inalinso ndi miyendo, inali yoti simayendera ndi mimba, idali nyama yokongola nthawi imeneyo kwa munthu amene kwa Adamu ndi Hava amachiona ndithu kuti chinthu chabwinobwino chamaonekedwa bwinobwino. Koma chifukwa chona kuti padasintha chinthu china chake, tchimo lidalowa mkati mwa mtundu wa anthu. Chifukwa chake tipeza kuti nyama zambiri ndi zoopsa, including njokayi. And njokayi pachifukwa chona kuti pamene amayika matemberero aja, sikuti amatemberera njoka yokhayo kuna kuti kapena kuti amakamba za njokayo, komano pachionetsero kapena kuti kuonetsera kuti akuyankhulazo zikuchitika. Ndifukwa chake tipeza kuti njoka ija inadulidwa miyendo, imayendera mimba. Nde mutha kuona kuti Mulungu pochita zinthu zake pamakhala chinthu chimene chikuoneka mwachifanifani, and then pamakhala reality ya chinthu chija, choonadi cha chinthu chija chimene chimakhala chosafanana ndi chinthu chimene chikuoneka chija. Chitsanzo kuli verse ina lake limene Aroma
Paulo adafotokoza kwa Roma kuna kuti akuti zinthu zimene zoonekazi zimatha kuonetsera zinthu zimene ndi zazikulu zosapenyeka. Izita Roma 8 ngati ndisakulakwitsa pamene adanena nkhani imene kuna kuti zinthu izi zimene timaziona zimatha kufuna kufotokoza za zenizeni. Chitsazo timatha kuona mmene mbewu imatha kukulira, zonsezo zimangokhala zikuphunzitsanso chinthu china chake ku moyo wauzimu umene ifeyo tikukhala. Ndi zinthu zambiri nde tiona kuna kuti poyika matemberero kwa njoka amayankhula za zinthu zikuluzikulu zimene zobwera kutsogolo, koma pa zoonekazo zidaoneka kuti njoka yatulidwa miyendo, komanso mkazi azimva ululu pobereka, of which ndizoona zimachitika mpaka na leroli. Komanso nthaka kutembereredwa, nthaka sipereka monga mmene inkenera kukhalira pa chilengedwe. Ndi zinthu zambiri zimene zidachitika ndi kuonekera kwenikweni, koma zinthuzo zimakhoza kutanthauza zinthu zazikulu mu uzimu. So pokamba za njoka adali Satana, koma kudzera mwa njokayi ndithu ndipo adayankhula naye kwa mkazi chinali chinthu chongopatsa chidwi kuna kuti chikuchitika ndi chani. And idali ngati kuti attention ankokere chidwi chake kuna kuti njoka ikuyankhula nditamva. So njoka ikuyankhula maufatsa, ikuyankhula zimene Mulunguso adayankhula. So zinali ngati nkambirano opatsa chidwi kwambiri kwa mkazi, chifukwa kuti sipamakambidwa chinthu chachilendo. Komano chimene chinachitika apa tipeziona kuti amakamba zimene anayankhula Mulungu, koma mu njira yolekana ndi chimene Mulungu amatanthauza. Iye adangofotokoza mawu aja ndi kumulimbikitsa munthu kuti akadye chipatso chija, koma sadakhoze kumutambasulira chimene chitadze pakuchitika zinthu zimenezozo pakudya chipatsocho. So tipezanso kuna kuti pokambanso za mtengo, tipeza kuna kuti mtengo sunali vuto, tikhoza kuti sunali vuto. Chifukwa chani sunali vuto? Chifukwa mtengo pokha ndi mtengo ndi wabwinobwino. Chifukwa chikhala sadawikire lamulo, bwezi mtengo wakudya ka masauzande koma osachitika chinthu china chake. Koma ifoti panali lamulo limene lidayikidwa pa mtengo, so tipeza kuna kuti lamulo lake lidali lomuzindikiritsa tchimo, kuna kuti utati wafuna kuchimwa ukhoza kuchimwa, koma ineyo sinakupange wewe ochimwa ndi wabwino. And nthawi imeneyo nkuti munthu asakudziwa tchimolo kuti ndi chani, asanalichite experience. So tipeza kuna kuti lamulo lija ndi lomwelo limene Satana akumuwuza kuna kuti ndi zabwinobwino kuna kuti mudya koma mufanana ndi Mulungu. Monga kuna kuti ndi mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa, mudziwadi zabwino, mudziwa zabwino komanso zoyipa, monga mmene Mulungu amadziwira zinthuzo. Mwachidule mwa inu nokha mukhala ngati Mulungu wakukhoza kuzindikira ndi kumazipangira zisankho pa inu nokha, opondanso wina wake kudani kulamulirani. Nde tiona kuna kuti amamuza Hava chinthu chimene tikhoze kuna kuti amachidziwa kale, koma chimene chidangosiyana nchiona kuti nthawi akumuwuza kuna kuti ngakhale ukuzindikira kuna kuti mtengo ngwakudziwitsa chabwino ndi choyipa, koma uzindikire kuti ngowabwino kudya mtengo, chifukwa umapatsa zeru. Mtengo ukupatsa zeru. Kunali ngati kuti akusiyana ndi chimene Mulungu akumuwuza kuna kuti
mtengo uti ngopatsa zerudi koma mathelo ake ndi imfa. Pamene Satana akuti mtengo ndiopatsa zeru ndipo mathelo ake nkukhala ngati Mulungu komanso sungafe. Zidachitikadi kuna kuti Hava adamvera choyankhulidwa ndi Satana chija. Pamenepo ndi pamene panabwera vuto, chifukwa vuto lalikulu linalena kuti mu nthawi yoyamba mu mbiri ya chilengedwe chawo anthu awiri amenewa kadali koyamba Hava kusamverako kapena kuti kukayikira mawu a Mulungu. Iyi idali nthawi yoyamba kunena kuti no amukayikire Mulungu ndipo ayione nzeru ina kukhala yopambana kuposa nzeru ya Mulungu ija. So tipezeka kuna kuti zidatero uchimo udagwera anthu chifukwa Adamunso chidakampeza chinthu chomwecho nayenso adasankha kukhulupirira kapena kuti adasankha kuona kuti nkwabwino kufa kusiyana ndi kukhala ndi moyo mwina ali yekha chifukwa tikamamva Paulo kuna kuti Yesu kuti ananamizidwa ndi kapena kukopedwa ndi mawu a njoka chifukwa amadziwa zotsatira zake, komano iye amangoona za imfa osadziwa kuti chenicheni chachikulu chimene chitachitike ndi chani. So anakopeka nenso anagwera mu vuto, komanso pa chilungamo chake awiriwa ngati onse adali anthu onse chidayenera chachitikire chinthu chimene chichi, panalibe kuti wina atsala ayi, chifukwa kuti ndi mmene adali ngati thupi limodzi. So kukhala kuti ndi thupi limodzi anthu amene sanadanepo sadayambaneko, so chidali chinthu chovuta kuna kuti akhoza kuphwasukanso mophweka choncho. Chifukwa adangolola kuna kuti it's okay, tonse ngati ndikufa tifera limodzi, osadziwa kuna kuti Satana amafuna awatanthauzire chani amadi imeneyoyo, koma afa ngati imfa ikubwera ibwera koma alolekana ndi Mulungu. So kulekana ndi Mulungu ndi imfa kale. Chifukwa chani? Chifukwa kuti Mulungu ndiye source ya moyo. So tikupeza kuna kuti adachenjerera, chifukwa timati njoka idachenjerera. Kwachenjera kwake amayankhula zinthu ngati zenizeni koma zili zodula osatsiriza mathero a zinthuzo. So tikuona kuti padachitika chinyengo. So nanga nkhani ya kudziwa, chifukwa apo patifuna ndikhazike kuti kudziwa chabwino ndi choyipa ndikungodziwa basi kuna kuti ichi ndi chabwino ichi ndi choyipa. So monga tanenera kale kuna kuti Hava ndi Adamu amadziwa kuna kuti chinthu chimene chili choyipa kwa ife nkukadya nkusamvera mawu a Mulungu, tingotero ndikukafika napo ti takadya chinthu chija Mulungu atiletsa chija, chinthu chimenecho chidali choyipa. So panalibe mphamvu ina iliyonse imene idakakopa mwayi wokha kuna kuti akachite chinthu choyipa chija chifukwa amakhulupirira Mulungu. And tipezeka kuna kuti pamene pake chifuna kuti wina wauze kuna kuti mudzadziwa, koma sadauze kuna kuti kodi kudziwa kutanthauza chani kapena kuti ndi kwakukulu motani. Tikamona Genesis 2:25 tipeza kuti amakamba kuna kuti anthuwa anali amaliseche mu Edeni muja, akuti ndipo onse adali amaliseche mwamuna ndi mkazi koma samachita manyazi. Genesis 2:25 tipeza kuna kuti koma tchimo litabwera akuti anthu adazindikira kuti adali amaliseche. Ndiye tikufuna tidziwe kuna kuti akamati kudziwa kumene kumakambidwa pa mtengo wodziwitsa chabwino ndi choyipa, kwani kwenu mafuna kutanthauza chani kapena kuti unabala chinthu chanji chimene chidabwera anthuwa atakhulupirira mawu a Satana kuti adziwe notsopano chabwino amakamaka choyipa, chifukwa chabwino kuti iwo akuchidziwa kale chifukwa anali mu chabwino kalecho, komano inali nthawi kuti adziwe koso choyipa. So
tikupeze kuna kuti pamapeto pake adaoneka kapena kuti adazindikira kuti ali amaliseche, koma pa chilungamo chake asadachimwe adali anthuwa amaliseche. Baibulo likutero pa Genesis 2:25 anthuwa adali amaliseche, koma akuti adazindikira after chimo. Chidachitika nchani? Tipeza kuti pali china chake chimeneno chidamba kuonedwa mosiyana ndi muja amaonera zinthu mbuyo, kapena kuti kamvetsetsedwe kawo kadapita kutali ino tsopano kotha kuzindikira zinthu, koma mosatsogozedwa ndi mzimu wa ndani? Mzimu wa Mulungu. Nde tikupeza kuna kuti anthuwa analibe zovala, komanso samachita manyazi. Mwachidule panalibe malingaliro ena aliwonse amene adakadza mu mfumu yoyipa pakuonana umaliseche wawo. Chifukwa chona kuti mwa iwowo munali chinthu chabwino chokhachokha, munalibe chinthu choyipa cha maganizidwe oyipa. So tionanso kuna kuti tikamona Genesis 3 verse yaka 7 akuti ndipo maso awo adatsekuka iwonse, ndipo adadziwa kuti ali amaliseche, adadzisochera masamba amkuyu, ndipo adadzipangira okha matewera. So tipeza kuti chifukwa kuti umaliseche wawo tsopano atha kumvera mawu a Satana njirekeza amkhulupirira, pompopompo china chake chidasintha moyo. Umboni oyambirira adangoyamba kuona umaliseche wawo uja kuna kuti ndi chinthu chochititsa manyazi. Muja timanena kuti pali zinthu zenizeni nde pali zinthu zimene zimatanthauzira zinthu zija zikuoneka zija. Timakamba za njoka kuna kuti weniweni behind njokayo ndi Satana. Sikuti njoka idangodzuka nkuganiza zimene zifukwa njoka ilibe nzeru zakuganizira zinthu ngati zimenezozo, koma chifukwa kuti wina adagwiritsa ntchito chinthu chimenecho, ndifukwa yake tiona kuti zidachitika moteromo kuti njoka idakayankhula. Monganso tikunenera apapa kuna kuti anthuwa akhulupirira mawu aja, adziwa, maso awo atsekuka, ndipo chinthu chimene chidachitira umboni umaliseche wawo uja udamba wachititsa manyazi popanda chifukwa, koma adangoona kuti ifeyo sikotenera, sikwabwino kuti tizioneka mmene tilimo popanda zovala. Adafuna kuti akadziphimbe. Nde tikaona kuna kuti muzenizeni anthuwa adamba kupenya ndi mapenyedwe oterowo, komano tikapita kunkhani ya uzimu kapena kuti kunkhani ya uzimu tipezana kuti zinthuzi zimayimirira ndithu kuna kuti avulidwa chovala cha ulemerero chimene ndi cha Mulungu mwini wake Atate ndi mwana wake Khristu Yesu. So tikupezana kuti atavulidwa ulemerero uja, so munthu ali yekha akudzisakira njira yekha kuti adziveke yekha. So tikupezana kuti akadzisakira masamba amkuyu, kumene kuja Mulungu kunabwera kunadza funso kuna kuti akubwera mwachizolowezi Adamu. Nde munthu uja wakabisala kalekale akumuyitana, koma at the end akuna kuti ndili kuno ndabisala. Chinthu china chimene nchodabwitsa kuna kuti Mulungu amba kuoneka opsa lero. Chifukwa yani? Mulungu sadachite vuto lina lilonse, palibe vuto lina lilonse akubwera mmene amabwerera, koma at the end akweza kuti munthu uja akuthawa. Izozo zidali zizindikiro zina kuti m'maso ake amba kupenya mwa kusowa mzimu wa Mulungu tsopano. Chifukwa chani? Udani waudziwa, chimene akulingalira ndi mantha, komanso akuyang'ana za manyazi amene ali. Mwachidule
tinene chilungamo ichichi nchidakali mpaka na lero mwa munthu amene sadalandire Khristu Yesu. Chifukwa chani? Chifukwa kuti munthu amachita choyipa ingakhala sakufuna, komano pakuchita zinthu zija amakhala nako kukhumba ambiri atazisiya. Koma chachikulu chimene chimakhala pa zinthu zija amachita zimachititsa manyazi. Zimakhala zinthu zochititsa manyazi, tchimo limachititsa manyazi ndithu. Kuleka kusowa mzimu wa Mulungu kumayimirira umaliseche. Ndiwe osavekedwa iweyo. Uli ngati munthu amene waika umaliseche wake panja. So nchifake mupeza kuti zimakhala zinthu zochititsa manyazi, ndi munthu akachoka pochoka osakhala ndi manyazi ndekuti ndacheti akupangidwa possessed ndi ziwanda. Chifukwa zinthu zija zachoka nokunomo ku munthu zapita poyipa. So apapa pa level ya Adamu ndi Eve tikupezera kuti okha ataona okha athawa akadzisokera masamba amkuyu. Tipezera kuti masamba amafota popita dzuwa, pakuomba dzuwa kani amafota sichovala choti chingakhalitse. So tipeza kuti chinthu china chake chosangalatsa ndi mtengonso wa mkuyu. Mtengo omweyo Khristu adautemberera pakusabala zipatso. So tiona kuna kuti ndi mtengo omwe munthu adafuna adziphimbe ndi masamba ake amtengo. So zimene zimangonetsera kuna kuti munthu payekha sangakhoze kulamulira umoyo wake. Chifukwa pakuyesera kulamulira umoyo wake mantha, manyazi, kubalalika, kusowa mtendere zimangotsatira. Khristu ndi amene amamveka munthu, amamchotsa mantha. Chifukwa mupeza kuti akuti amantha sakalowa mu ufumu wakumwamba. Chifukwa chani? Ali ndi mantha, sangakhoze kumpanga approach Mulungu, sangakhoze kumfikira, amangomuona moyipa azimene zidayambikira ndi Adamu ndi Eve. So tikupeza kuna kuti akuti adadziwa choyipa. Kudziwaku tiwerenge Genesis 4:1 pamene akuna kuti ndipo Adamu adadziwa mkazi wake Hava, ndipo adabala Kaini ndi ndipo anabala Aini, nanena kuti ndalandira munthu kuchokera kwa Mulungu. Basically amene ali ndi Bible lachichewa tiwerenga chifukwa pali fundo ina yakenso imene imakhalapo pa nkhani ya Nigel ya Adamu ndi Hava. So amene ali ndi pafupi ndi Bible lachichewa tiwerengerako Genesis 4:1. Tiwerengerako iyo yokha. Okay. Ndingopita kuisheni ku Bible langa limwe changu. Okay, Genesis 4 verse 1 akuna kuti Genesis 4. Okay, verse 1. Ndipo mwamuna anadziwa mkazi wake Hava, ndipo anatenga pakati nabala Kaini, ndipo anati ndalandira munthu kwa Yehova. So mafuna kuti tikuona kuti atadziwa Adamu atandziwa mkazi wake akuti anakhala ndi pakati, then anabala munthu Kaini. Funso nkumanena kuti Adamu sankamudziwa mkazi wake pachiyambi. Tipeza kuna kuti amamudziwa, komano pa nkhani yona kuti pakudziwana kwawo pakutuluka moyonso pa awiri wawo. So tipeza kuna kuti inali experience
yosiyana kapena kuti ndi experience ina imene mu relationship yawo kapena kuti sinzoti experience kanji chari kuzodiyana koma tingoti experience ina imene akudutsa Adam ndi Eve tsopano imene kutchedwa kudziwana. And mutha kuona kuti ndi nthawi imene akukhalira pamodzi, nthawi imene chikondi chawo n'chachikulu kwambiri, ndi nthawi imene akuonana mwachilendo osati ndi maso koma ndi kamvetsetsedwe kena kachilendo. Adamu akumudziwa mkazi wake. And chifukwa cha experience imeneyi tikupeza kuna kuti pakukhala Hava kukhala ndi pakati then akutenga kubereka mwana. So tiona kuna kuti meaning kuna kuti pakudziwa kumene Bible kawiri kamakamba za kudziwa limatanthauza za kuphatikana kwa chinthu chitsazo. Munthu adziwe choyipa kunali kutanthauzira kwa kuphatikana kwa munthu ndi choyipacho osati knowledge yakungokhala kuna kuti ndikudziwa kuti kuli choyipa koma apapa analino akuchipanga experience choyipa chicha. So munthu ndi Adamu ndi Eve adadziwa choyipa chifukwa anali kale abwino. So mtengo uja knowledge general kuti amaitcha wabwino ndi chabwino ndi choyipa chifukwa chani? Chifukwa kuti tikuna kuti ndi chikatikati cha ufumu wa Satana chilekezona kuti munthu azizindikira kuna kuti zabwino ndi zoyipa. Zabwinozo munjirana kuti zooneka zochitika chitsanzo amapereka ngabwino awo kapena awasaba ngabwino ngakhalidwe labwino koma umenewo subwino chifukwa ndi zinthu zimene zikuyambira pa lese mwina ma emotions chabe ndakhudzika chifukwa anapereka koma osati kuti chikhalidwe chako ndi chimene chocho. Kupeza kuti ngakhala anthu oyipa amatha kuchitira chifundo chisoni chifukwa kuti mu dzina la kuti anakhudzika anava chisoni koma osati khalidwe lawo ndi limene lolo. So iwo uyuyu Hava ndi Adamu akudziwa choyipa pakuphatikana nacho chinthu chija pakuchilowa ndi kuchizindikira ndi kukhalamo mu chinthu chija. So ndendende mmene akukambira pa nkhani ya kudziwa. And tikamapita ukuku tipeza kuna kuti nkhani ya kudziwa ikukamba beza kuphatikana kwa chinthu ndi chinthu mu experience kuchipanga experience chinthu chija. Tikamonanso Mere pamene anamdzera mngelo uja kukamba naye za Khristu amene atabadwire mwa iyeyo. So adankhula mawu omwe ona kuti ineyo sindidziwa mwamuna mwachidule sadapangeko experience relationship imene not relationship koma kuti pako kapena katikati pa kuti akatino munthu kaya ali mu relationship imafika nyengo imene ona kuti akudziwana ndi mwamuna ola mkazi wake. Meaning una kuti ndi experience ina more than imene ndi ya relationship kapena ya ubwezi. So akuna kuti ineyo sindidafikepo kapena kuti sindapangeko experience zinthu izizi. So zitheka bwanji kuti ndikhale ndi pakati. So tikuva mawu omwewa akuna kuti kudziwa kusenza kuna kuti pokamba za kudziwa akukamba za experience ndi chinthu kuphatikana nacho kulumikizana nacho. So tikupeza kuti munthu adalumikizana ndi choyipa. Munthu anavula mzimu wa Mulungu chifuna kuti mwa iyeyo adakhulupirira mawu a Satana njerekezi, adakhulupirira zimene Mulungu adamuletsa kuti zisachitike koma iye adatsutsana nazo pakukhulupirira mawu amene wina akubweretsa pa nkhani ya mtengo uja. Ona kuti atadziwa chinthu chicha ifoti wapanga experience zotsatira zinabwerapo. Zotsatira zidamba kuonekera pakudziona yekha tsopano kuti pakudziona manyazi ake. Apanga experience umoyo opanda mzimu wa Mulungu. So tsopano moyo opanda mzimu wa Mulungu tikutha kuona kuna kuti kuthupi mpaka na lero aliyense palibe amene akhoza kuyika manyazi ake panja kapena angayike maliseche ake poyera. Chifukwa chani? Chimakhala chinthu chochititsa manyazi koma tikakachipeza chifukwa chimene chimatichititsira manyazi sitichipeza bwinobwino kuna kuti chifukwa chani. Aliyense angu ndi pakusunga ulemu wanga
and kuti timuone munthu akuyenda ndi manyazi ake panja ndiye kuti munthuyo mutu mwake simukuyenda bwinobwino, china chake chavutamo. So tikuziona kuti ada okha mutha kuona mbanja athu anali banja koma aliyense akuchita manyazi ndi umaliseche wache. So nzono kuti china chake ndithu mwa iwo wachichitika. 2 akuchita mantha, akuopa Mulungu, and nthawi imeneyo Mulungu anali asadafike, then mmene akubwera akukabisala adziswekera matewera ndi adafunsa adakuwuzani ndi ndani kuna kuti muli amaliseche. So at the end kukupezekano makhalidwe ochuluka osiyanasiyana mwa anthuwa. Adamu kukanira mkazi wake so akuchikana chinthu kuti sine ndi mwachidule kudamba kulowa khalidwe la kudzikonda mwa anthu. So ichonso chidali chionetsero chachikulu chona kuti munthu tsopano watayika payekha sangakhozenso kuzitani kudzibweza. So tikuona kuna kuti kudziwa chabwino ndi choyipa mu nkhani ya ku Edeni kapena kuti mu munda uja umene munali anthu awiriwo, akamakamba za kudziwa kudali kukamba za kupanga experience ufumu umene ndi wa Satana njerekezi. So Mulungu adawuze kuna mutafuna kukhalako mu ufumu uwu, lamulo ndi ili, chifukwa kuti Mulungu sangalenge munthu ndi kumupana kapena kuti sadalengeko zolengedwa zake zonse ndi kuzisiya usazipatsa ufulu. Adazipatsa ufulu pa chifukwa chona kuti nayenso adziva kuna kuti zolengedwa zangazi zikundilandira chifukwa chona kuti zikufuna chisankho chawo ndi chimene chochona kuti akuona bwino wanga ndasankha kuna kuti adzindipembedza adzindilambe osati kupepa koma kuna kuti tikhale mu ubale chifukwa kuti wonso asankha kuna kuti tikhale mu ubalewo chifukwa kuti Mulungu sakakamiza pa chiyambi chake chonse, and munthu uyu adamwikira lamulo lomweli pa chifukwa chimenecho. Chifukwa chine chachikulu chinali chona kuti tipeza kuti mdani wake Yusuf ndi amene anabweretsa fundo yomweyo yona kuti mukuzilola zolengedwa zanu zikulambireni chifukwa kuti ndinu Mulungu wamphamvu yonse, komanso chifukwa kuti like mwakakamiza mwampangira chisankho. So Mulungu it's like kuti chisankho amampangiradi koyambirira munthu kuti akhale wabwino kaya ndi ngelo akhale wabwino, koma chinthu china nchona kuti kuganiza akhale nako pakokha payekha kuna kuti atafuna kuna kuti asakhalenso bwenzi la Mulungu, it's okay, asakakamizike apange feel free, koma pali vuto pakusakhala ndi mzimu wa Mulungu, pali vuto pakusakhala mfumu wa Mulungu. So tona kuna kuti tidaona kale za Lucifer pamene ama challenge kuti mpaka ndidzafika pa mathero pa ufumu wa Mulungu, pa mpando wa Mulungu ndidzakhala ngati iyeyo, chifukwa chona kuti nayenso adasaka kulamulira, koma njira yake kapena ufumu wake ndi umene wakungozindikira wakuyendetsera nzeru. So tipeza kuna kuti tipeza kuna kuti ndi zomwe zakuzipiritsa kwa Adamu ndi Hava, ndi pamato pake nawonso agwera mu vuto lomweli. So mongati una kuti iyi ndi nzeru ya Satana imene ifeyo aka Khristu lero lino imakhala kulalikira chinthu china chake, chinthu chimene ndi chachikulu kuposa zimene zikuchitika mu Edeni. Ifwa tikupeza kuna kuti munthu osalandirabe Yesu amene sali mfumu wa Mulungu ali mfumu wa Satana njerekezi, afuna asafune ali wa manyazi, and zili ngati kuti manyazi ake ali poyera. N'chifukwa chake tikuna kuti munthu wina aliyense akamali chita tchimo, and Khristu anena kuti Yesu ochita tchimo ali kapolo wa tchimo, ndiye tipezona kuti limachititsa manyazi. Umachita chinthu chimene sukufuna koma at the end chimakhala chokachititsa manyazi. Anaba at the end ndi manyazi okhaokha, anachita chigololo at the end ndi manyazi okhaokha. Chilichonse chimene ndi choyipa chimachititsa manyazi, or even cha maganizo ako ndichopatsa manyazi kwa iwe mwini kuzindikira kuna kuti china chake mwene chikusowekera. So
zomwe zidachitika zikuyendabe mpaka na leroli, and nchimodzimodzi kukutembereredwa kwa nthaka ndi mpaka na leroli idakayendabe choncho. Komano pali mwayi udaperekedwa kwa munthu chifukwa plan ya Mulungu sidanena kuti akachimwa athu then ndawononge afe athire pomwepo, chifukwa ife sitidalengedwe kuti tizangokhala ngati makoni pa ground, koma ndifenso chilengo cha Mulungu maka Adamu adayikidwa mchifanizo cha Mulungu, kusonyeza kuti sizimatanthauza kuna kuti anali munthu wopanda ntchito. Nchifukwa yake pali mwayi, so mwayi wake tipeza kuna kuti akuperekedwanso, akuwapatsanso zovala zazikopa. Funso nkumana kuti zikopa izi zidachokera kuti, tipeza kuna kuti ndi za nyama. Nyama isingakhale ina yoposera nkhosa pa chifukwa china kuti adalamulira kuti adzipereka nsembe yake ya nkhosa. So pambali pa zisembe zonse kandi ng'ombe kandi chani, nsembe imene idali yaikulu idali ya nkhosa chifukwa ndi imene idalamulidwa kuchiyambi, ndipo idayimiridwa kuvekedwanso kwa ulemerero kapena kuti pakulandiranso mzimu wa Khristu ndi kukhalanso mchiyanjano ndi Atate. So adapatsa zikopa nawatulutsa munda muja. So akwatulutsa munda kuti akapange experience life tsopano, umoyo wakusowa mzimu wa Mulungu, komanso akazindikire kuna kuti Khristu akuwapangira kapena kuti Atate akuwapangira chinthu china chake chokoma chimene chikutsalira kwa iwo azingokhulupirira namvera mawu a Mulungu. So tikuona kuti plan ino tsopano yakunchotsa munthu kufumu wa Satana sikuchitika pompopompo, chifukwa kuti ikufuna ititengere kukumvetsetsa chifukwa chimene tikakhalireso kapena kuti chifukwa chimene tikubwereranso m'banja la Mulungu, komanso ikatiphunzitse kuna kuti umoyo opanda mzimu wa Mulungu umayenda motani. Adamu ndi Hava adayamba kupanga experience moyo uja kwa nthawi yoyamba kudzikozera makasu, kugwira mnthaka, kwa nthawi yoyamba kugwira ntchito yokhetsa thukuta. So ntchito ija imayenda ndi chiphunzitso chakuna kuti umoyo opanda mzimu wa Mulungu umakupatsa iweyo ntchito kuti uyigwire, imene nja moyo wako wonse imenenso suyikwaniritsa. Ndi chifukwa chake mathero ake munthu atatha kukhala pa dziko lino lapansi, mapeto ake ndi imfa kuthupi tsopano. Ndifukwa chake akuna kuti masiku athu ndi owerengeka ndi ochepa, komano tikaonetsetsa masiku athu adakhalapo kuti tikazindikire chimene chidachitika, chimene chikuchitika ndi chimene chidzachitike, komanso kuti tibwerere kwa Mulungu. So tikupeza kuna kuti rule ya ufumu wa mdierekezi, lamulo la chikatikati chake la kudziwa chabwino ndi choyipa, lakhala likuyenda ndi kukuzidwa m'magawo osiyanasiyana kuna kuti at least ionekebe ngati kuti nzeru ija ndiyopambana. Komabe Mulungu akhala odekha kuphunzitsabe, chifukwa sadangofikira kutumiza mwana wake kuna kuti alongosole china chilichonse, chifukwa nayenso amayenera atiphunzitse ife wanthu tikazindikire chenicheni chimene ndi vuto lathu komanso kukonzeka kwathu. So tikupeza kuna kuti zikuyenda choncho pamene zikuyambira pa Kaini ndi Abele. Kaini ndi Abele padamba kuonekano magawo ama ufumu awiri omwe aja, kuchoka ku mitengo iwiri zikupitirirabe mbali ziwiri za maufumu za nkhondo imene idakali pakati pa ufumu wa Satana ndi Satana njerekezi ndi Mulungu. So tikuona kuti Kaini adali wamkulu, Abele adali woyamba wachiwiri, chifukwa tikuona kuti tikumvetsetsano paja pa verse iona kuti woyamba kubadwa anali Kaini, anthu asa anali mapasa ayi. Fundo endo yankhula ifuna kuti malingaliro ambiri amakhala ndi maganizo kuti Kaini ndi Abele adali mapasa. Kaini ndi Abele sadali mapasa, kodi ndi mmene malemba akubwerera kuna kuti panali woyamba wamkulu then panali wang'ono amene ndi Abele. So tione chinthu china ya imene chachikulu, panali pamakhala wamkulu ndi pamakhala wang'ono. Kuyambira nthawi ya Kaini ndi Abele ndifuna nena kuti amene akwe ufumu wa Mulungu
ulibe phuma. Mulungu ndi wodzichepetsa pa chikhalidwe chake kapena kuti ndi wofatsa, and chifukwa chake Khristu akuna kuti phunzirani kwa ine ndinofatsa. Chifukwa chani? And anayankhulanso mawu ena Khristu kuna kuti mfumu wa Mulungu uli watu otere tiwana. Chifukwa chani? Makhalidwe athu akhale ahambo. Okay, sakutiphunzitsa kuti tikhale amakhalidwe otani, koma akufuna kutiuza kuna kuti kudzikuza si kwabwino. And tikuona kuyambira pa Kaini ndi Abeli. Abeli anali wang'ono, adayimirira ufumu wa Khristu Yesu. Pamene kapena kuti mpingo wa Khristu Yesu, pamene ndani uyu Kaini adali wankulu, kwake kudali kudzikuza. So malaini awiri omwe adayenda kufikira nabe nthawi ya Isaki ndi Ishmaeli. Isaki walonjezano, Ishmaeli wamthengo. Wina wankulu wina wang'ono. So wankulu amazuzabe wang'ono. Nde ikuyendabe mpaka na Yakobo ndi Isaki. Wankulu wang'ono. So mutha kuona kuti zinthuzi zidayikidwa like Mulungu ayika kuti ma prayers amene akuonetsera kuchambiko kuna kuti awawanda amene ataonetsere nkhondo imene kuchitika pakati pa Satana ndi Mulungu before zeni zisanabwere. So tikupeza kuna kuti akuyenda mu line yotero yakuna kuti uyu wang'ono always ndi chikhulupiriro chokha palibe chimene analibe kudzikuza kuna kulikonse foti ndi wang'ono kuyambira Abeli, Isaki, Yakobo kumatsika choncho. Chifukwa chani? Mukaona nkhani za Osewa, of course silupita kwa Osewa, mukupezana kuti wankulu mwaye anali munthu wovuta wodzikuza komanso always wankhanza. And ndi ufumu wa Satana amene ulili timamva kwake ndikuba kupha kuononga. Why? Chifukwa kuti amayesera kuti achite chabwino koma mwa iyeyo mulibe chabwino. Ubwino sitiphunzirira, chikondi sitiphunzirira, chiyero sichibwera chifukwa cha makhalidwe akuchita kwathu kwa tsiku ndi tsiku. Chiyero, ubwino komanso chikondi ndi Mulungu, ndi ufumu wa Mulungu. So tikuona kuti ufumu wa Satana ukuyenda moteromo, even though umadza akuti amadzisandulitsa ngati mngelo wakuunika, koma chifukwa chakusowabe kwa makhalidwe atatu amene wawa akuluakulu amene akuyimirira china chilichonsewa, tipeza kuna kuti ndi pamenebe amadziwikira kuna kuti munthu si mthenga wa Mulungu. Chitsanzo anayankhula Paulo, of course mavesi ena sinapange include mumu koma anayankhula kuna kuti ngakhale utanenera ngakhale utatani koma ngati mwayo mulibe chikondi uli chabe. Chifukwa chani akufuna kutanthauza choncho? Kufuna kunena kuonesera chinyengo kuna kuti chinyengo chagona pakusowa pa makhalidwe amene wawa au Mulungu. So ufumu wa Mulungu ukuyenda ndi khalidwe. Ufumu wa Mulungu sikuyenda ndi kungokhala ndi mphatso kudzikuza kapena ma abilities amene munthu ali nawo, koma ufumu wa Mulungu umayenda ndi khalidwe. So tikupeza kuna kuti khalidwe saphunzirira munthu, ndi limene amachita kubadwa nalo mwatsopano, kapena kuti akabadwa mwatsopano, akabadwa mwa mzimu ndi madzi, amakhalanso munthu amene amalandirako khalidwe la Mulungu lija osaphunzirira. So Khristu ndi amene amakhalano tsopano mbuye, iweyo uli ngati tikhoza kuti servant wake, kapolo, koma osati kapolo olemetsedwa ndi goli lija limene ndi la Satana njerekezi, kapena kuti goli la kuyenda ndi mbuye amene ndi chimo, koma ili ndi goli limene Khristu akuti goli lake ndi lofewa. So tikupeza kuna kuti ufumu wa Satana njerekezi character yabwino mulibe. So tili pa nkhani kuti mwayi udapatsidwa. So ifeyo tapatsidwa mwayi wachisomo, kuna kuti tikhozanso kubwerera mwa Mulungu titakhonza kulandira kumuvomereza iyeyo. Tikumbukire kuna kuti atatulutsidwa mu Edeni, kapena kuti munda uja, munda amene uja udali wopatulika, munthu ochimwa sadakakhoza kufikako, ndipo padayikidwa angelo akerubi akutchinga kumunda kuja.
chidali chikumbutso chona kuti uko ndi kumene mulungu adatiyikako, uko ndi kumene kudayenera kukhala anthu olungama koyambirira. Nde angelowo sitikudziwa kuti tikhoza kuti ndangala, koma akuyambira awiri ifo sadali mmodzi kumapitako. So tipeza kuna kuti ngakhale mu plani ya chipulumutso Ayuda adapuza kuna kuti kudzera mwa Mose pangani likasa likidwe mu chihema. So likasa lija pamakhalanso angelo awiri amene amagadira malamulo 10 aja, then poto wa mana, then ndodo ya Aaroni. So tipeza kuna kuti kudali kuyimirirabe kapena kuti kugadira kapena kuonetsera kwa malo opatulika amene ndi mulungu yekha amene akupezekapo, ifo mulungu yekha ndi ali woyera olungama. So tikupeza kuna kuti ku Edeni sikudakakhalanso wina oti akadye chipatso cha mtengo wa moyo, kapena kuti chifukwa nkhani tikuna kuti mitengo sinkhani ya zipatso zoyi kapena mitengo yoyi, kwakukulu ndikuona kuti ndi maufumuwa. So ngati panali mtengo wina amene sitidaukambe apa tizakhala nthawi ina tikulimbana nawonso kwambiri ngati mmene tikukamba za kudziwa chabwino ndi choyipa. So tipezana kuti mtengo umene wabwinowu si tingangoyang'anira za mtengo zipatso kuti munthu akadye chipatso china chakakhala wabwino, of which tipezana kuti akukamba za Khristu, ufumu wa Khristu umene. So tikupeza kuna kuti sadakakafikanso kumalo kumene mulungu adali, and zidachitikadi kuti munda uja maonera kutali samakawufupikira, samakafika ifo udachingidwa ndi angelo kuchinga ulemerero. Mulikasaso zilikachitika zinthu zomwezo kuna kuti munthu asakagwire likasa amene ndi wina aliyense koma wansembe yekha. Nde tipeza kuna kuti mu chihema mumaloledwa munthu wolungama mmodzi kukafika ku likasa. Chomwechonso zinthu zija zikupitirira kuna kuti uwu ndi mwayi umene tikuti tikufunika tiulandire. So mwayi wake kuyambira kuna kuti wani tasowa mzimu wa mulungu, tili mu kingdom ya Satana njerekezi, koma mulungu afuna atibweze ku kingdom imeneyi. Choyambirira kuonetsa kuna kuti malo opatulika si anthu amene ndi osalungama, anthu osalandira, amene alibe mzimu wa mulungu, sali m'banja la mulungu, so kukuchingidwa ku Edeni. Then akubwera kuna kuti nawo mukhoza kukhala ndi kuthekera kuna kuti muzilumikizanako ndi mulungu. So tikupeza kuti mulungu amapanga fill the temple ndi ulemerero wake, amaudzaza chihema chija ndi ulemerero wake, kwamba kuonetsera kuna kuti tsopano tikukhazikitsa chinthu chimene mulungu adzifikiramo, chimene ndi chopatulika munthu wamba sangakafike, mmodzi yekha olungama mwa anthu akalowe wansembe. Then at the end kukubwera Khristu amene adakafa nakakhala m'manda muja. Pokamupeza tikamawerenga ngati Luka, Mateyu, amene akuna kuti adakapezanso angelo awiri, wina kumapazi wina kumiyendo, koma nawo Khristu amene ndi opatulika, chifukwa malo aliwonse amapatulika chifukwa mulungu ali pamenepopo, kupezeka kwa mulungu kuli pamenepopo. Chitsanzo mulikasa ku chihema sikudakakhala kopatulika chikha mulungu kunalibeko, Khristu kunalibeko. Mu Edeni simudakakhala mopatulika chikha mulungu munalibemo, koma chifukwa chakupezeka kwa mulungu malo aja amakhala opatulika. And zidachitika ndi Mose akumuwuza kuti malo vula sabato zako chifukwa malo amene wafika ndi opatulika, and akhala opatulika chifukwa pali kupezeka kwa mulungu. Chomwechonso pamene m'manda muja amafika mzimayi Mary waku Magadaleni, adakapeza kuna kuti pali angelo tsopano awirinso amene akumuwuzano kuti amene mukumufunayo sali pano, sali mwa kufaso waukitsidwa. And tikapeza kuti mathero ake akapezeka mwa ndani munthu uja, akapezeka mwa inu ndi ine, ngati tikukhulupirira Khristu Yesu, ifeyo tsopano tiliso kachisi wa mulungu, malo opatulika, mwayi
unabwera udatidzera kuna kuti mwa Khristu Yesu tikupatulidwanso pakungokhulupirira tsopano. Si nkhaniso yakuchita china chilichonse koma ndi nkhani yakukhulupirira. Ndi chifukwa chake tikuti ufumu wa Mulungu ngati unabwera udalephereka mwa anthu ndi kukayikira mawu a Mulungu, chimene chiti atibwezeretsenso si ntchito zathu koma kukhulupirira Yesu Khristu, kukhulupirira ntchito ya Khristu Yesu mwa ife. Khristu mwa ife chiyembekezo cha ulemerero. So tikupita malo athu otsiriza, mavesi athu otsiriza. Tikumbukire kuti tikupanga focus kwambiri za ufumu wa Satana njerekezi. Kudziwa kapena kuti nzeru kapena kuzindikira tchimo. Of course phunziro lathu si tchimo, phunziro lathu ndi kudziwa chabwino ndi choyipa. Nde tikuoneno nzeru kapena kudziwa kwa kulidziwa tchimo lija, monga tipakamba kudziwa ndi kupanga experience. Tichitombo ni malemba Aroma 3:20 tipeza kuna kuti akuti kotero mwa ntchito za lamulo palibe amene akulungamitsidwa pamaso pake, pamaso pa Mlengi, pakuti lamulo akuti nditawerenga muchiya, pakuti lamulo limangozindikiritsa chani? Uchimo. Pepani kuti ukundu kugwiritsa ntchito icheni PowerPoint ya nango apanga mchingerezi popanga kuti panga kutengeneza machangu. So tutaona Roma yeah, tumawerenga Roma 3:20 pamene akuna kuti Roma 3:20 tiwerenge mchichewa bwinobwino akuti chifukwa kuti pamaso pache palibe munthu adzesedwa olungama ndi ntchito za lamulo, pakuti uchimo udziwika ndi lamulo. Ndiye kuti uchimo udziwike pakhale lamulo. Ndiye kuti tikapita munda muja tikuti adayika lamulo lakuzindikiritsa kuti ukapita uku ukafa chifukwa uku ndi gawo la uchimo. Mone ndiye kuti uchimo chipanda lamulo limene lidayikidwa mu Edeni, mu munda muja. Pachipanda kwapatsa lamulo lina kuti asadye. Sibwezi patazindikirika tchimo, koma chifukwa kuti adapatsa lamulo ndi chifukwa chake kudakhalako kuthekera kuti akhoza kuzindikira tchimo, kudziwa kapena kupanga experience tchimo. Koma Mulungu sidali wiru ya Mulungu kapena kuti chifuniro cha Mulungu kuti anthu akapanga experience tchimo. Koma chifukwa cha nkhondo tikunena kuti imene kuchitika pakati pawo ndi Satana njerekezi, ndi chifukwa Mulungu akupeleka chance yona kuti munthu akhoza kuchimwa. Of course of which chichi ndi cheni ndithu chimene sitingachitawo. Mulungu adapereka komwayi kuti munthu atafuna kuchimwa atha kuchimwa. Ndakunena kuti koma tchimo lidziwika bwanji? Pachite kuyikidwa lamulo kuna kuti tchimo lija likazindikirike kapena kuti ukalidziwe. So komanso kwa munthu ochimwa chinthu chomwechinso kuti azindikire kuna kuti iyeyono sangakhoza kuchita chabwino, akumpatsanso lamulo. Lamulo kuna kuti of course lamulo sakufanana, koma lamulo likuyikidwa kufuna kupanga review kapena kuwulula chimene chili cheni cha chinthu chimene Mulungu akuletsacho. Chitsazo kuti munthu adziwe kuna kuti ukuku ndikoyipa, adamuyikira lamulo tikuna kuti ukachitako ichi ukakhala munthu oyipa. So munthu ucho achitadi chinthu chija wakaonadi kuna kuti muli kuwawa mmene momo. Koma tsopano kuti azindikirenso kuna kuti iyeyo tu pamene wakhala oyipa sangakhoze kuchita chabwino, akumpatsanso chani? Lamulo kuna kuti lamulo ndi ile, usatere. At the end munthu akayesera kuchita chimene chimachitika ndi chani? Akuphwanya
akuphwanya akukanika kuchita chinthu chabwino nchifukwa yakaona kuti no ndiye kuti zikusonyeza kuti pamaso pa Mulungu palibe ntchito imene ikhoza kumpangitsa munthu kuti akakhale utani olungama. Zimene zikuonetsa kuna kuti pa nkhani yakudziwa tchimoyi ndi nkhani yonena kuti iweyo usazindikire kuti ichi nchoyipayi sukwanitsa ayi kuchilongosola kuti chikhale chabwino. Ndi nkhani yakuna kuti udzipereke pamaso pa mwakukhulupirira pakuzindikira kuti iwe woyipa. Udzipereke kwa Khristu Yesu umukhulupirire kuti akhoza kugwira ntchito mwa iweyo osati iwenso kumuthandiza ntchito. Chifukwa chani? Ntchito yako ina iliyonse sikuwerengedwa kuti ikhoza kukulungamitsa. Ntchito imatsatira khalidwe limene uli nalo. Ngati uli benzi mwa Mulungu mwa iweyo udziyesera kuti uchite zabwino koma mwa iweyo muzikhala zopotoka zokhazokha. Pamene ngati uli wabwino chifukwa choti walandira mzimu wa Mulungu, ntchito zimene zidzitsatira zidzipangidwa control ndi Mulungu zabwino. Chifukwa chani? Mwa iweyo muli ubwino. So tikupeza kuna kuti akuna kuti lamulo likuzindikiritsa kuchimwa. So funso ngwanira kuti tikamonanso pa Roma 7:7 pamene amanena kuti Roma 7:7 akuti pamene potitsatani kuti chilamulo chili chimo msatero ayi, koma ine sindinakazindikira chimo koma mwa lamulo ndimo, pakuti sindidakazindikira chilakolako sichikadati chilamulo usasirire. So tikupeza kuna kuti ndi fundo omwe iji yona kuti lamulo layikidwa kuna kuti lizindikiritse chimo, silidayikidwe kuti munthu alisunge, layikidwa chizindikiritso. Ndiye kuzindikiritsa nkotani? Iyeyo ali munthu wochimwa kapena munthu wopanda mzimu wa Mulungu ndi munthu amene adaphatikana ndi tchimo. So chidayikidwa chinthuchi kumuzindikiritsa. So tikamaona kuti kumvetsetsa ukuku kwa vesi limene lili ambiri kumangokhala kunena kuti kukutanthauza kuti mwina kuti sinkadadziwa tchimo pa chipanda lamulo ndiye kuti mwina zikuyimira kuna kuti akuti ndisabe ndiye kuti ndisamabe. Nkhani yake si imene yoyoyo. Nkhani yake ndionena kuti iweyo ndi woyipa, akutchalenja Mulungu kuti utha kuba iweyo chifukwa ndi woyipa. So zili ngati kuti afuna kupangile proof akuonetsere. So ndi pamene akuyika kuti usabe. Pamene pake kapeza kuti munthu amuyikira lamulo limene lolo mkati mwake ndi wokonda kuba. Ndiye kuti adapereka malamulo onse aja aliyense atatha kuyeza kuna kuti izizi ngakhale zili zochepa koma munthu sangakhoze kuzichita chifukwa zinthu zizikwambira mkati mwake. Adziyesera kudzipana koma pamene pake azingothera kulephera. So tikupeza kuna kuti nkhani iyi ndi experience ya munthu ndi tchimo. Tikamona Roma 7:18-20 amakamba kuna kuti Roma 7:18-20 akuti pakuti ndidziwa kuti mkati mwanga ndiko m'thupi langa simukhala chinthu chabwino, pakuti kufuna ndili nako koma kuchita chabwino sindikupeza. Pakuti chabwino chimene ndichifuna sindichichita, koma choyipa chimene sindichifuna chimenecho ndichichita. Koma ngati ndichita chimene sindichifuna sindinenso amene ndichichita ayi, koma uchimo wakukhala mkati mwanga ndiwo. Ndipo chotero ndipeza lamulo ili kuti pamene ndifuna chabwino choyipa chiliko. Pakuti monga mwa munthu wamkati mwanga ine ndikondwera ndi chilamulo cha Mulungu, koma ndiliona lamulo lina m'ziwalo langa lili kulimbana ndi lamulo la mtima mwanga ndi kundigonjetsa kapolo wa lamulo m'ziwalo zanga. Munthu osauka ine adzandilanditsa ndani thupi la imfa iyi? Paulo akuyamba kuonetserano kuti nkhani yakulu ndi nkhani yakuna kuti mkati mwa ifeyo muli chinthu choyipa. So chifukwa kuti muli chinthu choyipa sitingakhoze kuchita chinthu chabwino. Ndenu titani? Ndifuna yakuna kuti ndilanditse ndi ndani mu ukapolo umenewo? Munthu osauka ine. Nchifukwa kuti ndiyamika Mulungu mwa Yesu Khristu Ambuye wathu, ndipo chotero ine ndekha
ndi mtima nditumikira chilamulo cha Mulungu, koma ndi thupi nditumikira lamulo la uchimo. Kufunano kunena kuti zinthu za uzimu sizichitika ndi makhalidwe athu, kuyesera kwathu kapena kuyesetsa kwathu, koma zikuchitika chifukwa chona kuti mzimu wa Khristu Yesu kukhala mwa ifeyo. Akamakamba kuti chilamulo nchabwino, akufuna kuonetsera kuno kuti zonse zimene anakamba kuti usamabe zonsezo nzabwinobwino, kuti zilibe vuto lililonse. Koma nkhani ifeyo ndi amene tili ndi vuto. Ndiyifuna kuti taona kuti zinthu zoti kuti zilibe vuto lililonse timafuna tidziyesera, tiona ngati kuti tikukhala olungama chifukwa cha zimenezozo. Nchifukwa kuna kuti ifeyo tipeze Khristu ndipo tidzamika Mulungu chifukwa cha chimenecho. Nde chifukwa cha chimenechocho kwa leroli tilekerepo pomwepa pa nkhani imeneyi. Ndi nkhani ikulu kwambiri, koma chifukwa cha mavesi amene wawa tilekerepo pomwepa. Sindikudziwa ngati pali funso kapena ndemanga ina iliyonse. Yeah, of course ndemanga anga itakungubwerera pa kapene makamba za maliseche. Masalimo 103 verse muna ningoyimira ningoyiona. Of course sindipinga nchichewa ndipita nchizungu. Masalimo 103 verse imene imandisangalatsa kwambiri. Masalimo 103 verse 4. Yeah. Okay, ningoyipanga stage majangu, sorry. Yeah, sorry, Masalimo 104, yes. Masalimo 104 verse 2 no. Iye amene amaziveka yekha ndi kuwala monga ngati chofunda, right? Masalimo 104 verse 1 ndi 2 imakamba tino moyo wanga udalisa Mulungu, right? Fateno Mulungu ndi wamkulukulu, mnaziveka zokha nokha ndi ulemu ndi ulemerero, right? Verse 2 akamba tino maziveka kuwala monga ngati chofunda. So tikamona Adam ndi Hava, Adam ndi Eve, right? Anali amaliseche, samavala zovala zimene timavala, right? So anali amaliseche, komano chimene chinapangitsa akhale opanda maliseche ndi akhale amaliseche tisanavaye zovala izizi, koma akukwanisa kukhala opanda manyazi, okay? Which pano sosatheka tiona nawo tino munthu yawo, right? Tikaona pa Masalimo chapter 8 kuti no Mulungu anapasa iwo ulemerero, right? So chifanizo mwa Mulungu nali mkati mwawo, right? Mulungu anapanganso kothekera ona no anthu aja azikhala ndi ulemerero wake wakuta. So anamaliseche komano analibe manyazi chifukwa kuno ulemerero unali kuwala pakati pawo. So ulemerero uja umakuta ndikuphimba maliseche awo. Ndinkona atachimwa, right? Atalekana ndi Mulungu, mzimu Mulungu achoka mayo, ulemerero uja umene umaphimba yo unakhanga totani wazilala wazima, okay? Ndinkona naro ti amaliseche ndipo anachita mantha, nkona nakatenga zovala kuziruka kuchokera kumasamba amkuwa ndikuziveka chifukwa chanawo tino amakhala ovekedwa ndi ulemerero wa Mulungu. Mano kuzovala zimene timapalasa anayamaya amaliseche. So tikayitengera ango imeneyo nkhani imaveka bwino kuti no ulemerero achoka koma afuna aziphimbidwabe, nkona akatenga chani zovala zotenezo. Mano ngothokoza the lesson inaveka ndithu inaveka bwino.